Tahsa dammona sangtah nanei jeh in hospital nache in, doctor pa in akivetsah tai. Ahinla doctor pa in ahin vet jouvin, tukum sunga naboldoh nom pentah le chuteng le nagel khoh pentah, apatna a pat akhoh pen a kon in hin sun in lang point nga in kisutdoh in, ajeh chu tukum seh seh bou nahin ding ahitai, tin. Hin sei tale ipi pentah nasun tadem, gagel in, gangaito in. Ahile doctor pa in asei kit hen lang, hiche point nga ho lah chun khat ladoh tan, ajeh chu nangma hi lha 10 seh seh bou nahin ding ahitai. Phat tampi nanei tapoi, hiche chun khoh nasah pen li ho seh seh chu koi den tan. Tihen lang le 1 a kon a chun 4 gauge bou chu ahin nalai tan. Ahilou le doctor pa in asei kit hen lang, hiche li ho lah chun khat ladoh kit tan, ajeh chu nangma hi lha 6 seh seh bou nahin ding ahitai. Hin tihen lang hile, hiche serial number 1 a pat a 3 gauge chu ahin nalai tadem. Ahilou le nakhel le le dem. Ahilou ahile doctor pa in asei kit hen lang, hiche thum ho lah jeng a jong chun khat ladoh be kit tan, ni seh seh bou koi tan, ajeh chu naphat hi achom val tai, nathi pai ding ahitai, tihen lang, huai ni seh seh bou nakoisah in, ajeh chu nangma chu lha 2 seh seh bou nahin ding ahitai. Hin tihen lang le akhoh pen teni chu 1, 2 chu ahi jing nalai tadem. Ahilou le achom dang khat nahi kha tadem. Ahilou le doctor pa in asei kit hen lang, hiche point ni lah jeng a jong chun khoh nasah pen mong mong khat chu koidoh kit tan. Sun khat chu koidoh kit tan, ajeh chu nangma lha 1 bou nahin ding ahitai. Hiche lha 1 sung jeng a chu itia nathi ding akisei thei tapoi. Hin tihen lang le number 1 chu apatna point nga nahin sun ho lah, nahin sun til a kon a chun hiche point number 1 chu ahi jing nalai tadem. Hichu mihem tampin hiche point number 1 a khatna pen a khohsah pen a ikoi ding u jat chom cheh hiding katahsan in. Abang khat in minu mipa dingin achate hinkho, ahilou le mipa dingin ajinu hinkho, ahilou le minu a dingin achate ahilou jipa hinkho. Hitia kingailutna le ahilou le semtup ding ti chu mihem tampin, minu mipan tampin agel ding katahsan. Ahilou le chate a dinga minu mipa thunoiya ama, minu mipa toh kilungto tah ama, chuteng le minu mipa nu le pa koma kineosah tah a amaho thu thu lhun ding chu hiding katahsan. Ahilou le bang khat a dinga nungah gollhang bang khat a dinga chu adongmanu ham, adongmapa ham toh phat chomcha hinkho anei sung lhon a chu kingailu tah le kilungset to tah le kikhoto to tah, ahilou le kihomtho tah hinkho man ding hiding katahsan in. Ahilou le bang khat a dinga chu lhagao lam a Christa toh hin hoitah hinkho, kiguijopna kisemtup nom phat, ahilouva ahile pengthahna dihtah kihol ding, hiche lha 1 sung phat nanei sunga lhagao lam dinmun kisemtup ding phat na aman nom ding katahsan in. Hichun point number 1 chu jat chom cheh inei ding katahsan in ahi. Hiche point number 1 a ihin koi ho jouse lah a chu, ahilouva le nga ihin sutdoh ho jouse lah a jeng a jong chu, koimacha in dou lungput, ahilouva mi khat ga engbol ding, mi khat ga bolset ding, ahilouva le mi khat toh kidou ding ti lungput hi igel ding katahsan pon, isutdoh ding jong katahsan pon ahi. Ahile hiche ho chu ipi dinga hung umdoh thei ham tia, hinkho chomcha inei u doctor pa eihin seipu a kona chu hiche ho jouse chu hung potdoh thei ahi. Ahile tuni nikho ipi dinga Pathen idou uva, ahilouva le ilhagao lam hinkho jong ipi dinga iboipi lou ham, ahilouva le minu mipa thu ipi dinga inun lou ham, ahilou le mipa in jong chate hinkho ipi dinga ikhohsah lou, ahilou le insung maicham lamkai ding minu in jong mipa ahilou le chate lhagao lam hinkho, lang tahsa lam hinkho ham hijongle ipi dinga nahsah a inei lou ham. Ahilouva ahile khangdong ho jeng jong ipi dinga khamna thei a ikimanchah uva, ahilouva ahile mi toh ikinah uva, mi toh ikibah uva, ahilouva itoh atham nauva ipi dinga thase pumpum a hinkho iman uva, society ahin, ahilouva ahile ministry jat chom chom a hin toh atham inei nauva ipi dinga ithaose a, iti ahile hiche ho jouse hinkho hi kum sot tah a hing dinga ikingaito jeh uva, hiti tobang thasetna le hiti tobang kihomtho louna, thilpha bol nomna lungthim hi ilah uva hung pot thei lou ahi ding katahsan in ahi. Ahile Bible in First Peter bung 1 chang 24 na chu ipi asei em tile, hinkho hi itobanga asei em iti ahile, ajeh chu mihem jouse hampa tobang ahi. Aloupina jouse jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apo ji tai ti. Hichun ihinkho hampa tobang bep seuva hi Pathen thu in atekah ahi. Ani channa chu James bung 4 chang 14 na chun ipi asei em tile, jinga ipi ahung so ding nanghon nahepouve. Na hinkho chu ipi ham? Twimei chomkhat akimu a, chujoule kimu ji talou ahi. Nangho chu hiche twimei khu tobang nahiuve ati ahi. Hijeh chun ihinkho hi twimei tobang jingkah a ihung tho tengle, van ivetna ahile twimei meibol ibol. Ahinla phat chomkhat ute hoilang gei ham ti iheji tapoi. Hiti tobang bep seu khu ihinkho ahi tia Bible in eiseipeh u ahi. Ahile hiti tobang, hampa pa tobang bep seu, hampa tobang bep seu, ahiloule twimei tobang bep hinkho inei u ipi dinga ikiletsah peh uva? Ahilou le lhagao lam hinkho kisemtup ding phat, kisemtup ding phat ipi dinga khongai ngai uva? Ahilou ahile ipi dinga mi ngailut ding, ahiloule mi dinga thilpha bol ding ikhongai ngai jing nalai ham? Hiche thusim chomcha khat na ngai leu hen. Thusim khat na hin, gollhang khat in pastor pa khat akimupi in, pastor pa koma chun hitin asei in, Pastor pa, itih tengle tao leng pha ding ham tin ana dong in ahi. Ahinla pastor pan ipi asei em ti ahile, nathi ding teng taovin tin ana donbut in ahi. Ahile gollhang pan ipi asei em ti ahile, Pastor pa, iti kathi ding nikho ban kihet louva chu iti kathi ding tengle katao ding ham atin ahi. Hijeh chun pastor pan ana donbut in, nathi ding nikho nahet lou jeh a chu phat jouse a natao jing jing ding ahi anatipeh in ahi. Hitobang a ma nge a chu eihon ithi ding nikho ihepouve. Hijeh chun phat tina hi, ima jouse, phat jouse a hi, lhagao lam hen lang, tahsa lam hen lang, ngailutna ding, ahiloule lhagao hinkho kisemtupna ding, ahilou le mi ngailutna ding, mi toh kichamna ding phat na hi, hinkho iman jing jing ding poimo ahi. Ajeh chu tunia nakidoupi pa chu tuni nikho a thi ding nahepoi. Ahilou le nahot jing jing chu jingle thai a thi ding nahepoi. Hijeh chun mihem khat, iloipa khat, inu ipa, ahilou ahile koi hitale, isopi sanggam jong athina ding phat nahepouvin ahi. Chapang khat anu koma chu ipi asei em tile, He nu, mihem ho hi itih phat a thi ji uvem tin asei in ahi. Ahile anu in asol in, Boi, lhanmol lang hung gave in, lhan a khu itobang bang phat kijih em tin gave in, gave in atin ahi. Ahile chapang pa lhai jel in agave in ahile, abang khat chu kum 5 a thi, abang khat chu kum 10 a thi, abang khat chu kum 30 a thi, abang khat chu ahung pen lhah lhah a thi, ahiloule abang khat chu khangdong hoilai tah kum 25, ahiloule chu bep ma thi tampi agamun ahi. Hichea kona chapang pan ahin hetdoh chu ipi ham iti ahile, mihem in thi phat akinei poi. Mihem chu anytime, ima jouse, phat jouse, phat tina hi thi thei ahi. Tehset phat, thi phat ahipoi. Ahiloule khangdong jong thi mo thei ahi, thi thei lou ahipoi. Khangdong jong athin, chuteng le naosen jong athin, tehse jong athin. Ahiloule adammo jong athin, adammo lou jong athin. Thina jat chom cheh ahi. Hijeh chun thina ding jong phat anei pon ahi. Hijeh chun tukum kum 2023 January a pat na December gei hinkho ihin man ding u ahi. Hijeh chun tukum sunga hi iti hinkho iman ding ham? Hijeh chun akhatna pen a Pathen hengjotna lam in mang uve. Lhagao a dinmun kisemtup nailou ihi a ahile, tukum hi eini a dinga kum chaina hithei ahi. Ningkum in mihem tampi ahung kum lhung jou tapon ahi. Hijeh chun tukum a akum lhung jou lou ding hi nang le kei jong ahi thei ahi. Ahiloule inu ipa isopi sanggam jong hithei ahi. Bible chun ipi asei em iti ahile, Hebrew bung 9 chang 27. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutan hung ding chu gotsa ahin. Hijeh chun Pathen thu in ithi ding u tepsa akoi ahitai. Mihem in ihinkho itia ithi ding u seithei ahipoi. Hijeh chun tukum sung hi kigotsa, thi dinga kigo a hinkho mang dingin ikitem in ahi. Chuteng le point nga ho jong chu hiche kum sunga dinga ana kisutdoh dingin temna kahin nei in ahi. Achaina keiya nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in. Hiche channel a dinga athah nahin lungset tah in subscribe nahin bol pen lang, chuteng le hiche video jong hi like, share, chuteng le nadei, nadeilouna comment nahin bolpeh dingin kahung taovin ahi. Mabana kimuto kit tauvin, Pathen in umnau mun cheh a eiumpi jing ding tauhen.